Hello everyone, welcome to my great channel. So today I wanna make a onigiri rice bowl, but taste is I wanna make a what should I say? なんだっけWestern style onigiri. If you hear the onigiri, what kind of flavor do you remember? Maybe ume, prawn, tuna, okaka, blah blah blah. I know these are very popular flavor in Japan, but I wanna use that today. I wanna use that Parmesan cheese. My flatmate recommended when I stayed in London this onigiri. So I hope you also love it. Especially I don't know how do you do Japanese people, but it's okay. Time to try. So let's get started. So, okay, these are today's ingredients and this amount will make about 2 or 3 rice bowls. So okay, let's get started. Today's rice bowl is very easy to make. So first, I have an edamame here. It's still frozen. So I will warm up. And then this gram is about 60 gram. So and then while warming, and I prepared a prosciutto here. It's a 20 gram. So I put prosciutto in a bowl. So this time, after putting all the ingredients in a bowl, mix them together. Okay, it's done. And then next, I use the Parmesan cheese. Not that. So I added about 15 grams, but you can adjust the amount to suit your own taste. Okay. I add around 15 gram of the Parmesan cheese. And then next, I add the edamame as well. So please be careful not to burn your finger as the warmed edamame is hot. Okay. And then next, let's add the rice. Hi, okay, and then I prepare the okay, and then I prepare the 300 gram of the rice, and then I put on it. 入れて and then ready to mix. すごいパルメザンのいい香りがする。I can smell the really good Parmesan cheese. Oh, and then I forgot. And then also I add the black pepper and salt as well. So please feel free to adjust the amount of black pepper and salt to your liking. I wanna try the taste. Okay. じゃあできました。I made a Western style rice bowl. これをおにぎりにします。The trick to making a delicious rice bowl, onigiri, is don't squeeze the rice too tightly, but gently touch the rice. Make a firm shape with your fingers and then turn the rice. Repeat this process a few times and then you will have a beautiful triangle shape. はい、できました。おにぎり完成です。How do you think? Looks good. So, today my friend tried to eat. I hope they also love it. はい、おにぎりできました。で、今日も私の友達夫婦のなおことキンスに来てもらいました。ありがとう。食べに来たよ。食べに来た。ありがとう。で、これおにぎりを今日は2人に食べてもらおうと思います。じゃあ皆さん2人ともお願いします。いただきます。どうぞ。バナペティ召し上がれ。何が入ってるんだろう。あ、そう。あ、箸いい箸あるよ。
いや、おにぎりはやっぱ手で食べたいな。ああ、なんか匂いがいいわ。本当？うん。あ、本当だ。いい匂いする。パルメザンチーズふんだんに使ったの。すごいいい匂いするね。おにぎりじゃない匂いがする。食べたい。では、いただきます。いつもキーさん持ってくれる。どうぞ、直子から一口。広がってますかね。チーズの香りとか、なんとかこっちか。食べ過ぎた。美味しくて。これ。どう？美味しい。すっごい合う。合う？よかった。じゃあキースもちょっいただきます。とどうぞ召し上がれ。どうかしらどうかしら。びっくりしますね。うまい。おいしい？リゾットの味がする。ああ、なるほどね。リゾットかも、確かに。超美味しい。リゾットの、うん。なんか水分少ない方バージョン。うん。胡椒が効いてる。あ、そう、めっちゃいっぱい胡椒使った。うんそこれはね、はい、これは。日本のマルゲリーマルゲリータか。いいことタ。言う日本のマねル。ゲリー面白い。これ新しいおにぎりだね。タ。新しいわぐらいうん。このおにぎり食べたことない。ね、そう、なんか日本だとさ、ツナマヨとか梅とかが人気だけど、こういう梅干し、こういうおにぎりもあるよみたいなうん。提案ですスタ。ンダードになるかも。本当なるかな。うん。生ハムがね、本当に美味しい。ちょうどいい。やったー、生ハム美味しいね。よしよし。というわけで皆さん美味しいいただきました。新しいタイプのおにぎりってことで、うんうん。これ作ってみてください。お願いします。おしゃれなおにぎりです。おしゃんおにぎり。うんうん。おしゃれな味がする。イエーイ、ありが後ろとう。にやね。完璧完璧。おしゃれに。うまい。あざっす。また食べてね。じゃあ、またねでいいか。Thank you for watching, またね guys. いっぱい食べる。あ、もう作る最高作る。作ってね、みんな。バイバーイ。